פיין, so מ'זעט די מעשה פון יעקב און עשיו, איז מ'דארף פארשטיין אז ווען מ'גערעדט דא פון א ספר בראשית, איז א הקדמה פאר די גאנצע תורה, און די מעשה זענען די fundamentals פון די DNA פון כלל ישראל, אבער מ'דארף כאפן אז אונז אלע געדענקן מיר הערן די מעשה די ערשטע מאל ווען אונז זעמיר געווען אין קינדערגארטן, און די רויט מיט די עשיו איז געבוירן מיט גרויסע ציינער מיט א גרויסע רויטע בארד, אבער סוף כל סוף מען דארף אביסל mature ן און אנהייבן לערנען די מעשה ווי אן adult, און ווען די פראבלעם איז אז ווען מען הייבט אן לערנען די מעשות ווי אן adult זעט מען אז עס איז נישט אזוי two dimensional, די גרויסע די hero versus villain וואס אונז זעמיר we take for granted אין די פרשה פון יעקב און עשיו איז מיט אריינקוקן אביסל אין די פרשה איז נישט אזוי פשוט. יעצט אויב אונז פרעגן מיר נישט די שאלות, און דאס איז מורא'דיג, נארמאל וואס געשעט איז, איז דא ווי אזוי ווי vaccination, וויאזוי ארבעט vaccination? Vaccination ארבעט אז דו האסט א קליינע קינד און דו גיבסט אים א קליינע ביסל smallpox, איז ער גייט קיין ער גייט עס fight ן ווען ער גייט ווערן עלטער, אונז בעצם האט געטון מיט אונז די זעלבע זאך, יעצט ס'איז נישט wrong, אבער וואס געשעט איז אז אלע מעשות וואס אונז האבן געלערנט אין קינדערגארטן, איז אונז פרעגן מיר קיינמאל נישט די שאלות נאכדעם ווייל אונז זעמיר immune צו דעם, מ'קען די מעשה, די פראבלעם איז אונז קען מיר נישט די מעשה. און אויב אונז שטעלן מיר זיך אוועק ווען אונז זעמיר עלטער און דו פרעגסט basic שאלות איז די מעשה איז א הימל געשריי. און דאס איז by the way across the board. מענטש הייסט אונז לערנען נ"ך ביינאכט, מענטש לערנען נ"ך, נביא איז דא אזויפיל שווערע זאכן. גארנישט אין נביא נישט אזוי שווער ווי ספר בראשית. און איינע פון די מעשות איז דא אנהייב די פרשה און דאס איז יעקב און עשו. So אונז ווייסן מיר עשיו קומט אהיים, ער איז מיד, ער איז אויסגעמוטשעט, און יעקב האט עסן. בעט עשיו פון יעקב, געב מיך עפעס צו עסן. וואס זאגט יעקב? מכרה כיום את בכורתך לי, געב מיך דיין בכורה. פיין. און עשיו זאגט, הנה אנכי הולך למות, למה זה לי בכורה, ער פארקויפט אים די בכורה. יעצט, די פראבלעם איז, אז אויב דו הערסט יעצט די מעשה די ערשטע מאל, כאפסטו אז ס'איז נישט פונקט אזוי ווי דו האסט געמיינט. So וועגן דעם איז ויקם געגעסן אנגעקושט די מזוזה אנגעקומען מאכן א ברכה. וואס האט מען דא געטון? מ'האט גענומען די victim. עשיו איז הונגעריג, האט א ברודער, וואס זענען ברידערס געמאכט? דו ביסט הונגעריג, געב אים צו עסן עפעס, דאס איז וואס א ברודער טוט, דאס איז וואס דו וואלסט expected יעקב אבינו טוט. דיין ברודער קומט אהיים, געב אים, ניין ניין ניין, געב מיך די בכורה, וואס די ציז, וואס צאפסטו אים די בלוט? וואס ווילסטו פון אים? פארוואס געב אים ווי א נארמאלער מענטש, געב אים צו עסן. ווער איז די אויסנוצער? ווער איז די, דאס איז א איש תם? יעצט, מען קען פרעגן נאך אזעלכע קשיות אין די גאנצע פרשה, אבער די, נאך מער, וואס וואס ענטפערט אים עשיו? הנה אנכי הולך למות למה זה לי בכורה, איך גיי שטארבן, איך גיי שטארבן, so די ראשונים מוטשענען זיך, וואס וואס ענטפערט אים עשיו? איך מיין אז איך האב געזען אזוי אין איינע פון די מפרשים אויך, אבער עשיו זאגט אים, איך בין איך בין געענדיגט, הנה אנכי, דו פרעגסט מיך וועגן די בכורה, איך גיי שטארבן, אויב אויב דו גייסט, הנה אנכי הולך למות למה זה בכורה, איז עשיו זאגט ווי desperate ער איז, איך גיי, אויב דו גיבסט מיך נישט צו עסן גיי איך אויסגיין, און וואס האב איך פון די בכורה? דו ווילסט מיך געבן דיין Rolex? איך זע מיך אויס, איך גיי אדער פייגערן אדער געבן, וואס ווילסטו, וואס זענען מיינע options? עשיו בעצם complained, ס'איז נישט כאילו איך דארף נישט די בכורה, ער זאגט okay דו האסט מיך געוואנען, ביסט גערעכט, הנה אנכי הולך למות די בכורה. וואס וואס באמת טוט יעקב אבינו? איז יעצט אזוי, אונז ווייסן מיר אז ווען מ'רעדט פון די בכורה רעדט מען נישט פון סתם פי שניים, מ'רעדט נישט פון נארמאל וואס מ'רעדט פון בכורה. ווען מ'רעדט פון די בכורה איז רעדט מען פון ווער גייט באקומען די ברכת אברהם. אזוי ווי סוף פון די פרשה, יצחק גיבט פאר יעקב א ברכה ויתן לך את ברכת אברהם. ווער גייט באקומען די destiny פון כלל ישראל, כי ביצחק יקרא לך זרע, די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט אברהם אבינו, די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט יצחק כי ביצחק, ווער גייט זיין די ביצחק ולא כל יצחק, ווער האט די ווער גייט זיין די די עם הנבחר, די מתן תורה, די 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 משכן, די השראת השכינה, ווער גייט באקומען די תורה, ווער גייט זיין כלל ישראל, דאס איז די בכורה, פון דעם רעדט מען דא, און דאס איז אבער אויך אין די המשך פון די פרשה, דאס איז די struggle איבער די ברכות, די שאלה דא איז ווער גייט טראגן די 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 דרך השם פון אברהם אבינו. יעצט עשו איז די בכור, דאס איז א מציאות, נישט דא וואס צו טון וועגן דעם, עשו איז די בכור, יעצט יעקב אבינו האלט אז עשו האלט נישט ביים זיין די בכור, meaning ער האלט ביים נעמען פי שניים, ער האלט ביים נעמען ארץ ישראל, ער האלט ביים נעמען די benefits, אבער האלט נישט ביים צאלן פאר דעם גארנישט, און ווייל ער לעבט נישט קיין ערנסטע לעבן, סוף כל סוף עשו איז געווען א איש ציד, יעקב איז א איש תם יושב אהלים, ס'איז צוויי אנדערע lifestyles, איין אריכא דשמי וואס מ'האט גערעדט די חילוקים צווישן די lifestyles פון יעקב און עשו, אבער יעקב האלט אז ס'איז דא דא א עוולה אז עשו גייט דא אוועק נעמען די די דאס, יעצט די פראבלעם איז יעקב איז my word against his word, איך זאג אז דו איך זאג אז דו ביסט נישט מתאים צו זיין די בכור, דו גייסט נעמען די גאנצע ברכת אברהם אין תהום אריין, און איך זאג אז נישט. ס'איז דא דא א וויכוח, so וואס קענסטו גארנישט טון? so יעקב בעצם האט געווארט פאר אן opportunity אז עשיו, אז ס'זאל זיי ווערן קלאר. און וואס ער האט געטון איז אזוי, עשיו קומט אהיים, און עשיו האלט ממש ביים שטארבן. יעצט, נארמאל וואלסטו א ברודער בעט צו עסן, וועסטו אים געבן צו עסן. so ווי יעקב אבינו זאגט אזוי אזוי, דו האסט די בכורה, דו האסט די בכורה, און יעצט די בכורה גייט נישט זיין קיין סיבה פארוואס דו האסט א benefit, די בכורה גייט זיין די סיבה פארוואס דו האסט א ריזיגע target אויף דיין רוקן, און אנשטאטס דעם אז מענטשן זאלן דיך געבן כבוד פאר דיין בכורה, אנשטאטס דעם מענטשן זאלן דיך מכבד זיין און געבן געלט און געבן גוטע זאכן, די בכורה איז די סיבה פארוואס דו ביסט דיין life איז אין danger יעצט. די בכורה איז יעצט געווארן אנשטאטס א heritage און אנשטאטס א כבוד און אנשטאטס א גאווה און אנשטאטס אן identity, די בכורה איז געווארן בעצם די סיבה פארוואס דיין life איז יעצט at peril. יעצט ווילסטו אויך זיין די בכור? יעצט ווען ווען מען נוצט דיך אויס וועגן דיין בכורה, יעצט ווען דו ביסט הנה אנכי הולך למות, ווילסטו זיין א בכור? מכרו כיום את בכורתך לי, איך וויל, יעקב פרעגט אים, איך וויל דיין בכורה, נישט פון דיין גוטע טאג, איך וויל דיין בכורה פון דיין שלעכטע טאג, איך וויל דיין בכורה פון אוישוויץ, פון די געטא, פון גירוש ספרד, איך וויל דיין בכורה ווען מען גייט דיך הרג'נען וועגן דו ביסט א בכור, דעמאלס זאלסטו אויך זיין א בכור? זאגט אים עשו ניין, הנה אנכי הולך למות זיי די בכורה, זאגט אים okay וויאזוי ביסטו נישט קיין בכור? איז אויב אזוי פארקויף מיך די בכורה, איך וויל די בכורה פון דיין שלעכטע טאג. און דאס איז ווי יעקב אבינו proved אז עשו האט טאקע קיינמאל נישט געוואלט זיין די בכור לכתחילה. און historically, יעקב אבינו האט מער געהאט די מכרו כיום ווי יענע טאג ווי די בכורות זענען געווען א target אויף זיין רוקן. און אונז אלע דארפן עס וויסן אין אונזער אייגענע לעבן, יעדער איינער וויל האבן אלעס. אונז וויל מיר, אונז וויל מיר זיין תלמידי חכמים, אונז וויל מיר זיין גבירים, אונז וויל מיר אלעס, אונז יעדער איינער וויל יעדע זאך אויף די וועלט. די שאלה איז, דו ווילסט האבן דיין בכורה, די אייבערשטער האט דיך געגעבן א בכורה, די אייבערשטער האט דיך געגעבן כוחות, כשרונות, געוויסע gifts, די שאלה איז, דו ווילסט דאס נאר האבן ווען ס'גייט דיך ברענגען benefits, אדער ווייל די מציאות איז אז יעדע גוטע זאך קומט מיט יסורים, יעדע גוטע זאך קומט מיט א שלעכטע טאג, און אויב דו ביסט נישט גרייט צו שלעפן דיין destiny אויף א שלעכטע טאג, דעמאלטס גייסטו עס נישט האבן, דאס איז די מציאות. און ממילא ווען דו האסט די טאג וואס וואס דיינע דיינע מעלות לייגן ארויף א target אויף דיך און וועגן דעם וועגן דעם וועסטו דיך מתבונן זיין האסטו א שלעכטע טאג, if you fight it through, if you live it through, if you plow through it, דעמאלטס וועסטו באקומען דיין אייגענע פי שניים, דעמאלטס וועסטו ווערן א בכור, און אויב נישט, וועסטו עס לאזן פארלירן אזוי ווי עשו האט געטון, מ'זאל זוכה זיין.